teman-teman, apa kabar? Baik semua bukan? Cicak di dinding, diam-diam merayap, datang seekor nyamuk, lalu ditangkap. Teman-teman Bunda, ini kelinci. Kelinciku, kelinciku, mari kita bermain. Ini burung penguin. Walaupun dia tidak bisa terbang, dia tetap disebut burung penguin. Ini anjing laut. Sekalipun dia tidak bisa lari, dia karena tinggal di laut, jadi disebut anjing laut. Ini siapa yang tahu ini? Siapa ya ini ya? Apa ini ya? Ini buaya ya. Ini adalah ikan. Yang ini SpongeBob. Ini tahu siapa? Siapa yang cita-citanya mau jadi dokter? Kita buka dulu ya. Ini alat-alat medis. Mainan dokter-dokteran ini tuh komplit banget, Beb. Ya. Ada serum suntik, ada periksa gigi. Supaya bersih giginya ya, giginya harus disikat. Nah, ini tempat untuk menyimpan macam-macam, bisa nyimpan obat dan lain-lain ya. Ini teleskop ini bisa detak jantung kita ya. Hore! Ini Doraemon. Dan ini Mickey Mouse. Ini hati. Dan ini mobil es krim. Es krim, es krim, es krim. Siapa yang mau beli? Es krim, es krim, es krim. Siapa yang mau beli? Ini apa? Ini dinosaurus. Nah, ini siapa yang tahu ini? Ini apa ya? Itu adalah sapi. Dan ini adalah angsa. Potong bebek angsa, angsa di kuali. Ya, mau lari. Dan itu apa? Itu adalah singa. Kita sebagai biasa, kita mau buka, ada 2 telur ajaib. Dua-duanya kita buka ya. 1, 2, 3. Nah, apa ini? Apa ya? Kalung ini ya. Dan ini gambar burung.
Ini juga gambar burung. Kita simpan ya. Dan ini, nah kita buka ya. Ini apa? Ini ada karet gelang. I need somebody to hear, somebody to know. Karet rambut. Dan ini apa? Harimau. Gambar harimau ya. Dan ini juga gambar harimau. Hore! Kita simpan dulu ya. Teman-teman, sampai di sini dulu. Bye-bye.